Tere, head inimesed! Suvi hakkab vaikselt mööda saama, kuigi Fredi ei ole nõus sellega, aga meil on õnnestunud sisse pääseda Fredi koju ja leidsime siis teest Fredi, kes on suve otsa nii palju tööd teinud, et käed on poole lühemaks jäänud. Et räägi, millega sa oled oma suve sisustanud. Vaata, tegelikult on alustuseks lugu selline, et oleks ma nii palju tööd teinud, siis ma oleks vabaks saanud, nii kui Hitler ütles, et Arbeit macht frei. Vaba ei ole, pole ka piisalt tööd teinud järelikult. Et, aga... Arenguruumi veel on? No, võib nii öelda. Aga ei, tegelikult on saanud siin sahmida nii, et maamust, et igasugu töid on saanud suvi otsa siin virutada teha ja nüüd on jälle see aeg, kus läheb täie rauaga igasuguste projektide ehitamiseks, et siin ongi meil tegelikult vaja kevadeks saada valmis endal tehtud tööde nimekirja siis 40 laia tagarattega veeroodi, et siukene ümmargune number on vaja täis saada ilust, et selleks tuleb veel rohkem tulda anda, nii et verd lendab, et kui 2008. aastal ma tegin Eesti esimese 300 tagarattaga veeroodi ja siis inimesed üritsid mind pikali joosta jutuga, et laia tagaratta hooaeg on läbi ja kõik on moest läinud ja paha ja keeruline ja raske ja kõik on valesti ehitatud ja tehtud ja puks vale koha peale ja nii edasi, siis tänaseks see üle 30 ratta laia tagarattaga veeroodiga peaks juba enda eest rääkima, et siin rohkem ei ole kobiseda midagi, tahjualused tagasi sauna ja kogu lugu. Et... Mul on tegelikult hea meel selle üle, et ma näen sinu juures ka esimest natukene laiema esirattaga siklit. Me oleme küll rääkinud nendest laiudest esiratastest must miljon korda on ju, aga kuidagi me oleme alati maha maganud, kui tootmisliini pealt veereb üks järjekordne teerull. Et selles suhtes on küll jah, et ega see suvi on olnud päris siuke ekstreem, et ajaga on olnud täpselt nii nagu on ja ma meelega tegelikult ei ole ka ühtegi saadet teinud, kuna lihtsalt on just miljon muud mõtet kogu aeg peas olnud, et tegelikult siin kõrval seisabki meil Eesti esimene laia esirattaga veerood, et ja see on nendest kõige kitsam, et see on 180 esirattaga ülejäänud, on siin terve ports 200 esirattaga ja siis ka 260 esirattaga, et ja üks asi, mis mulle selle ratta juures kohe silma jäi, on see, et mulle tundus, et keerata ei saa, sest kurvis läheb kohe raam maha, aga tegelikult see päris nii ei ole. Tegelikult selle asja võlu ongi see, et kuna ratta raadiused on suuremad kui raami laius, siis tegelikult raamast omaadi lähe. Et see ongi nagu ka selle asja kõige suurem pluss, et kui on muidu kitsast originaalratastega, on naks kohe raam vastu maad ja sädemeid pillub, siis laiade ratastega pole seda probleemi õnneks. Et... See tegelikult tundub täiesti uskumatune, sest kui ma vaatan, siis ega siia naljalt, ütleme, no, varvas siia raami ja maa vahel ei mahu. Et... Sinu varvas sinna tõesti ei mahu, jah. Et... Aga et, ei, see... Siuke isegi nagu veider, aga eks siis, kui ühe korra liikuma saab, siis saab jälle vaadata. Absoluutselt, et see on lootus täitsa veel siin selle sügise sees nüüd, aga ühele poole saada, et saaks ta ka mingisuguse tiirugi tänaval teha ja sellest ka väikse saate juppi, et oleks veel eriti luks, et siis nagu ei ole kellegil mingit kahtlustki, et probleemi pole sõita. Aga ka tootearendus ei ole seisma jäänud, et kui sa enne tegid neid travesseid ja asju, siis nüüd sa oled tegelikult laiendanud ennast ka sellise sadula tegemise peale, et just, mis teema sellega on. Aga siin oligi, et kuna pole olemas maailmas ühtegi ilusat tagaotsa komplekti, mida saaks kasutada, et sikkel võimalikult madal oleks ja ütleme, saaks ilusat sadulad asjad teha, siis tuli kõik ise välja mõelda ja valmis teha, et tegelikult olekski plaan, et kõik sõltub, kuidas meil oma vahel siin ajadele klapivad, et näidata ka seda, et kui siin kõrvalsikli peal on praegu sadula põhi juba valmis tehtud, siis et kuidas sellisest põhjast tuleb meil valmis sadul nagu siin selle ratta peal on, et alustades siis limi liimimisest ja freesimisest ja kogu selle lõppviimistluse andmisest ja siis veel omakorda naha Kristjani juures, et kuidas see nahk peale läheb nii, et nii tilendab. Aga see koprasaba porikas oli ka sinu oma? Jah, see on ka puhtalt ma enda mõeldud ja nipitatud, et samamoodi, et ole just selle eesmärgiga, et ratas võimalikult madal oleks, sest no lihtsalt ei ole mitte midagi muud ei ole kuskilt võtta niimoodi, et tuleb ise nipitada. Üks asi, mis mulle selle ratta juures veel silma jäi, oli see, et sa oled leidnud väga mõnusa koha kelladele,
ja see on alati nende veeroodide puhul olnud mingi selline tõsine teema, et kui sa mingit ümberehitust hakkad tegema, siis need kellasid ei ole kuskile panna, sest nad muidu on mingisuguses rämedas sellises korpuses. Just, et see oli ka samamoodi selline paras väljakutse, et just, et mis kuhu nad pista, et ei taha kasutada neid kuskil siin ees peal, et see osakond peaks puhas olema, et antud tsiklil on veel vaja meil esiamordid ümber ehitada, kõvasti lühemaks teha ja siis esituli ette panna, siia tuleb selline kuulikuuline esituli ja esiporilood on vaja valmis teha, et see esituli peab ka olema võimalikult väikse vahega esiratast, et kõik oleks võimalikult selline kompaktne ja siis on veel vaja esiratta ruum on vaja siin õige laiuse peal ehitada ja pidurisadula adapterid ja asjad, et noh, kõik valmis teha ja siis saab juba, hakkab see pill looma ja ega siin palju ei olegi väga enam jäänud, et läheb juba värvitöökotte ja siis leedimehe juurde, et tagatuled valmis teha ja siis veel nipet-näpet ja kokku ja tuld juba, et sellega enam väga hullu ei ole. Aga siis mingisugused variantid tulevad niimoodi, et kus on veel veeroodi originaalspidomeeter siin peal, mingid variantid tulevad, kus on motogadgeti pisikene spidokas peal siin, mis on nagu kõige kehvem variant minu silmis. Ja siis mingid variantid on sedasi, et tulevad pealt täiesti tühjad traversid ja lengs tuleb üldse külje peale, et nagu clip-on stiilis, et see on nagu üks lemmikumaid stiile mul üldse, et mis nagu tulemas on, et aga eks seda näeme siis, kui juba asjad looma hakkavad. Ja sellel pillil ma tegin vasakule poole, tegin siis ainult amordirõhu kellale, tegin kinnituse koos lülititega. Et Lülititega saad siis lihtsalt reguleerida seda tagumisotsa kõrgust? Absoluutselt, jah. Et see on kõik regullitav. Et siis ütleme, sellel rattal on ka juba näha üks mu enda tehtud esiporilauda siit, et see oligi kõige esimene, mis on nüüd tegin, et aga neid tuleb kohe palju erinevaid disaine ja stiile vastavalt velgide disainile ja nii edasi, et neid me saame ka veel näha. Noh, siis ütleme üks väga suur väljakutse, mis veel tegelikult ees ootab, on summutid. See tegelikult ei ole maailmas normaalseid summuteid võtta, mis veeroodile külge panna. Kui veeroodile on veel ala mingisugused paar-kolm varianti, siis musklil ei ole üldse näiteks mitte midagi olemas. Et, siis tahaks selle summuti asja ka ära lahendada endale. See ka meil midagi väga võimatut ei ole. Et palju ideid ja mõteid juba on olemas ja nüüd tuleb hakata kõvasti materjali kokku ostma ja siis tuld jälle keevitus sisse ja minek. Et see on tegelikult mul enda ratas, et tuleb ka loomulikult 300 tavarattaga ja nüüd ongi sellega, et esiotsa ei suuda välja mõelda, et noh, väga, ütleme välja mõtlemise poole pealt väga suur probleem ei ole, sest täna lihtsalt on valiku küsimus, et üks variant on see, et jätta originaal esiamordid veeroodi omad, aga nad mingisugune 10 senti madalamaks teha, noh, nii kui enam-vähem siin praegu näha on. Et jääb pilt umbes selline või siis teine variant panna upside down esiamordid, et see on täiesti nagu selline paras pähkel, et mõlemad komplektid on juba olemas, nii traversid kui ka amordid, et aga see on veel jah nuputamisel ja siin praegu ongi, et esiratas on hetkel all, aga ülejäänud on veel kõik tegemata, et läheb varsti teen kiige laiemaks ära ja siis hakkab juba pilt looma vaikselt ja tegelikult nende nii-öelda koprasaba porikatega, nii kui sa ütled, on ka see jälle, et kõik need tagaporilaud erinevate pikkustega, et see tuleb mul üks lühemaid tagaporilaudasid sellele ratale ja siis nüüd ei teagi, kas nüüd siis see või siis Turbo Screamini küll veerood, nüüd M-kumb saab siis olema kõige lühema tagaporilaudaga ratas üldse. No aga lähme siit edasi ja peab tunnistama, et mõnikane ärevus tekib minu sisse, sest minu enda ilus hea ratas, mis ei ole minu enda hea ratas, on jõudnud sinu juurde siia ravile. Tegelikult on see päris komöödia selle ratta lugu, et selle ratta ostis ära üks kuit, kellel siiamaani pole juhilube, kes võibolla on 5 meetrit jääl juhul selle rattaga sõitnud, aga õnneks tal on väga super ja sõber, kes selle ratta eest old kannab ja et ratas päris maakülge ei kasvaks, siis käib ja sõidab ja kimab ringi sellega, et ja nüüd ongi siin vaja
kütuse näidik, tähendab kütuse taseme andur on vaja välja vahetada, kuna bensu tuli ei põle. Mm-hmm. Ja siis panen talle veel Racing Softi peale ajule, et asi ikka hakkaks korralikult edasi käima. Et... Aga see on sõike ratas, mis endalegi võtab naeratuse näol. Et... Jah, on oma tundegi siia ratas sisse läinud. Et... Absoluutselt. Nii, ja siis on jääb mingisugune robotijagu, mingisugust rattale toorikud siin. Ja... ja see poiss on meil siin 2008 aasta Nitrod Special. Et, see on sõike jälle omamoodi väljakutse tegelikult. Et, et saab nii-öelda täiesti uue ajastu veel alguseks olema, et siin esimene ratas siis kuhu läheb öölints esiots külge ja ka ikka 300 tagaratas ja nüüd ongi täpselt see, et ei ole veel hetkel täpselt suutnud välja mõelda, et 50-50, et kas ta läheb nüüd ühepoolse kiige peale või tuleb kahepoolne kiige, et, et see, see on veel hetkel küsimärgi otsas, et mm-hmm. Et seda aeg näitab siin ja eks see üsna peale ka selge, et kui siin nüüd järgmise ratta traversid valmis saavad, siis lähevad kohe öölintsi ja mortidele traversid töösse ja siis hakkab juba ilmet looma, et, võtma, et kui ma saan nüüd esiotsa tal kokku, siis mul juba, noh, ma saan pool pilti endale silme ette ja siis ma täpselt jooksult juba mõtlen välja, et aha, nüüd ma panen ühtepidi või teistpidi, sest tegelikult on mul ka kõik ühepoolsete kiigede materjal, kõik asjad on olemas, et ainult on selline vormistamise küsimus, aga eks see aeg näitab meil, et siin mõned järgnevad kuud teevad selle selgeks, et mis kus. Mm-hmm. Noh, siis, siin on siin jah, mingisugune koll. Noh, see pirukas on meil see, mis saab nüüd arvatavasti see nädal uue traversid ette, kuhu läheb siis 260 esiratas. Siin on mingi meeletu peletest taga ka, jah? Seal on jah, 360 tagaratas. Et... Okay. Ja siis see on ka selline paras väljakutse, et hetkel veel ma ei teada, aga mis ma taga teen nagu disaini poole pealt, et tegelikult ongi see, et on vaja saada see traversid esiots külge siia ja siis juba täpsemalt saame teada, et kas ma teen siia päris enda disainiga mingisuguse plastik bodykiti või ma teen talle mingisuguse metallist porikad, midagi sellest ekstreemsetest teelikult. Nali ongi see, et see on mul väga hea sõbra ratas, selle sama kuti oma, kellel ma korveti panin elutuppa talvel. Mm-hmm. Ja kui ma käisin taga üleeelmise aasta hooaja lõpetamisel Pärnus, siis ma andsin talle mingi suvalise veeroodi garaaži seina äärest, ütlesin, et minek, ole mees, tule ainult kaasa. Ja vend ütles, Fredi, veerood ongi see, mis mul õnnest puudu on, et tead, teeme mulle ühe ilusa korraliku matkaratte. Mm-hmm. Siin me oleme, 260 esiratas, 360 tavaratas, hea kui siin juhilegi ruumi jääb sadule peale. Et... Ja samamoodi on siin see ühepoolse kiige küsimus on praegu õhus, et kas läheme selle peale või lähe, ei oska veel, täna ei oska sellele küsimusele vastata. No siis järgmisena siin kohe kõrval seisab meil Turbo Screamin Eagle V-Roadi mootor, et selle poisi raam on meil hetkel ennu juures sirutamisel. See poiss oli kellegi käest ära läinud, et kuskile lepikusse ta oli maandunud nii mm-hmm. risti põiki kui pikkupidi. Et. Aga nüüd peaks saama selle nädalaga raami jonksu ilusti ja siis läheb selle ehituseks ka, et see, sellel tuleb ka siis 200 esiratas ja 300 tagaratas, et traversid juba kõik asjad on olemas, et praegu ootabki raami tagant ainult. Okei, okay. Noh, nagu näha, siis tööd jagub ja... Lootust on vabaks saada. Jah, ära pane haamlit nurka. Aina, absoluutselt. Ja meie tuleme jälle natuke saabast, vaatame uuesti sulle siia kraamipesu välja nagu teosid kojasest. Vaatame, mis sa siin teed. Ja aga seniks, ega polegi muud. Ilusat päeva jätku. Anna ka kuuma ja meie näeme jälle.